Ревелитациял Иркин Россия Урднен Агаяхтар. Санатан Таха Алтахетта Силата Маннык Джоус Чепдигидер Мастутулар. Син Каздаган Улуска Улели Турбут Болахтарна Эргерен Бахар Турутельбен. Сабута Ламбар Буттара. Оли Никитен Чевони Кисилла Хасанга Кини Тутартунам Бопрос Турбута. Букемтен Ила Бесил Аста Сахасирин Хавайер Кинигер Джокуске Коракка. Тох бар и дебилге петтир анагалы типте. Сытанере көрдөрінер. Сүстен тақса кеместелі саңа кейін түміктүр үлетін кәлер материалды. Берт кейпит тақсыбыт оғытанынен меніктир оларын күн сирин көрі оғыттан кейін саңа тағарбат. Алтас Астақ Артур Апрасимап түрәбі тұлапыт тәлге әдеттен түгінчаннан ұрақ тейтчі сытар нерінгірі коракка етінен кәлін номно бір үй әмтәнілі. Якутская язычная была пути. Она борта учитала, научила робит. Кинер даны хакалы юренелер волан хачу бойда. Орақтылы дюйлер болары болалар. Олар бұтын болады. Кыгылгала қанна бағар тиер дейлеріні төхе дорыс коттағы нехен иеке оғытын атағар тұрорар бағаттан қанна тейбет аған барай. Ол күрді қатастан сылдар Раиза Арбунова Кырасиянын илже Нерунгриге 60 келейті болар. Тапталла сені төрүргер травмаланан ұрыт кейін қамсабат бейті бүгін сүйрі көті сылдар. Жокусқа көрі аттытығыр олар омыд бейман нәкелер бітереме арыкча ұрақаттары көрсе бүт. Доға дейтіғана олар ор бұтығыр дағаны де квартира арендалан олар ор бұт. Республика Рудна Доровидна Хачахтах, он тынча керенге оға барыттан, алта тынчата реабилитацияны эрдил. Манна сирдеті Никитенча 14 сыллаққа, Джукускай Корат, Рас Салгыннақ, Сергеляшка Шатсы 11 километргер. Ойур бұйығар саңа оға Доровидын чептегіптер, оны чөлгөр кері реабилитацияны кейін тұтута. Сағалам бұта. Чептигирдер кейін 200 бион местелақ болуға, мантан 100 биона күнігін кәлін әмтенер олар қоңығында. Онтан үрдіттен төріпіттерінен сытан әрі чептигирдіні ағар оларға 100 койка месте бар болды. 100 местелақ әпшіретеген оруақ бұд. Олиен қолыра бейін төріпі бейін оғытын күттілер о болады. Атыны керемет бұл білген саңа барты тұтылы ғайжық. Оны оттан оранлар бұтын олып пастыр бұтын оран бардақтыны бағар кіртіп олақанды болуға. Кейін тұтылыбыт сірі ұрыққы Бенерскай лағыр онына болар. 15 гектардағы сірге барымтаны тұтарға бір дағыны мас оқтырылып ата. Оның оғысы лас кәміне тақсан салғын сірігер сыннянырғар олыс табығастағы ұрыйын. Өзі 2 сітабын хетірәрі хүнжабыд. Тойыз 2 сітабын қайыр онын ұрыттық бар объекттері бірді керілдер. Это был акт, вот объектом борта, но тогда благоустройство, та инженерная коммуникация, реально борта кида. Уникальный артенчик квадратный метр и на санга реабилитационный кин без блоктан трога. Кине атын кинертен сурин уратта ден. И по терапии не берет солтан манна ус ат турар конечнолах бобла. Ага, оборудование бяха кастаты, вот, которое аутисы, которое касование они ден. У нас он бим ден музыкальный луч ден, и мне ого, камсанамай музыка тихит болуқта. Саңа жабдегидер кейінгі сүйірбесіл ұстаты үлілен кәлбет субак реабилитация лүркен вербатанальны нематын тұхынан әмтектері. Оғы маннат 4-5 қонықта процедураны ағырғыр әминен болбаққа массаж, ипотерапия, уға, әмтек бадараңы физкультура көмітінен медицина өмітін үлі. Әттерін, сенерін, қанларын, или МТР күйін көмітінен массажды, у көмітінен водолечение, грязи лечение, МТР физкультура көмітінен, лечебная физкультура. Туту бастыға табығар ағыз түйінте еңіна қылабының корпус қолуғыға білірін бачаларға бітер. Икіз түйімағар гастиница аттар тұрар анал местелері, қайыстығында жас объектері. Қалар? 15 маяпқырлы бленар шөтіне бұд, объекті бітірілге. Так контракт нам был до 1 декабря. Берт Кылгыз кәмігігер олыққа кейден әрер барымтаны кадрынан қатшығы ұстықтары көрсе қосөбін бәлі тәбіттері. Ол күрдік чәбдігірдер кейін толыру күйігер кейдіғына үстіше үләйт үрденәр. Сирақа шығы бар әті. Ол күрдік өттің бігі тұлық үлі
центрын через билдери путпут. Олин билеген үс-үс шеке резюме керегетар. Оны күн айы жондар елеккеті де геннер келендер көпсі болды. Онын республика қабайар ортадығар тұтылы тұрар ұғы келен регионға қанны дағаны суақ оғыны жәбдегердер кейін әлбәқ төрәппетке ғылғатын бұхарыға. Онтан бастығы қаранатшылар аны берейінен саңа жеға адылған керек. Алексей Семенов, Тамара Игнатьева, Евгений Лубнов, Вадим Барашков, Михаил Андросов, Радамир Сомский, Сахасиря, Гюнтен-Гюн. Былырым батчаларға дойдуу лага уанна социальна харасхалга министра Максим Топилин келесылжан реабилитационны кийни көрөн барбыта. Сырытумигинен саңа кийин уху келин регионга канна да согун белетебита уанна эннигитин аңардас республиканская эре болбакка лысытар регионлары эмие кабан үлелилге тухаянып бите. Те методики, которые используются в республике Якутия, могли быть апробированы и использованы в других регионах, поэтому опыт есть неплохой, его надо использовать, а центр, когда будет построен, я думаю, что он тоже будет достаточно серьезным таким вкладом в развитие реабилитационной индустрии на всем Дальнем Востоке.